Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Kejadian 21 ayat 17. Firman Tuhan menyatakan, Allah mendengar suara anak itu. Lalu malaikat Allah berseru dari langit kepada Hagar. Katanya kepadanya, apakah yang engkau susahkan Hagar? Janganlah takut, sebab Allah telah mendengar suara anak itu dari tempat ia terbaring. Sahabat semua, kisah ini menggambarkan satu bab yang sangat perit dalam kehidupan keluarga Abraham. Sarah melihat Ismail, anak Hagar, memperolokkan Ishak. Ini mencetuskan emosi dan ketegangan sehingga Sarah meminta Abraham mengusir Hagar dan anaknya. Apakah yang menjadi puncanya? Konflik ini sebenarnya berakar dari keputusan manusia yang coba menolong Tuhan. Ketika Sarah memberikan Hagar kepada Abraham agar mendapatkan anak lebih awal. Kita boleh baca dalam Kejadian 16. Kini akibat keputusan itu, konflik, kecemburuan, dan kepahitan menyelubungi rumah tangga mereka. Bila kita mengambil tindakan di luar kehendak Tuhan, kita akan berhadapan dengan akibatnya. Walaupun Tuhan masih mengasihi dan memulihkan. Ini adalah peringatan untuk tidak mendahului Tuhan dalam keputusan-keputusan penting. Terutamanya dalam keluarga. Kisah ini juga menunjukkan bahwa komunikasi dan kejujuran dalam perkawinan sangat penting. Sarah menyuarakan isi hatinya, tetapi tindakannya telah pun menimbulkan penderitaan kepada Hagar dan Ismail. Namun Tuhan memberitahu Abraham supaya menurut kehendak Sarah. Ini mungkin tampak kejam dan keras, tetapi dalam konteks rencana Tuhan, Ishak adalah anak perjanjian. Tetapi Tuhan tidak meninggalkan Ismail. Dia tidak melupakan anak yang juga keturunan Abraham. Kita diajar untuk menjaga kesatuan keluarga. Tidak membuat keputusan mengikut emosi dan sentiasa mencari hikmat dan kebijaksanaan Tuhan dalam menghadapi konflik rumah tangga. Saat Hagar dan Ismail kehabisan air dan hampir mati di padang gurun, Hagar menangis dan Allah mendengar suara anak itu. Malaikat Allah menyatakan janji bahwa Ismail juga akan menjadi bangsa yang besar. Tuhan tidak menolak mereka meskipun mereka bukan bahagian dari garis perjanjian utama. Inilah keadilan dan belas kasihan Tuhan. Dia tetap memelihara dan memberkati mereka. Mungkin kita rasa disingkir, ditolak atau dikhianati. Namun Tuhan tetap melihat, mendengar, dan memelihara kita. Seperti Hagar, walaupun dia sendirian di padang gurun, Tuhan hadir dan menyediakan sumber di tempat tandus. Apakah aplikasi rohani untuk kita pada hari ini? Pertama, jangan coba mendahului Tuhan. Keputusan yang dibuat tanpa iman dan penantian akan membawa beban yang sukar. Percayalah kepada waktu dan janji Tuhan. Kedua, peliharalah keharmonian rumah tangga. Komunikasi, pengampunan, dan rendah hati amat penting di dalam kita menghadapi ketegangan dalam keluarga. Dan yang ketiga, ketika orang lain tidak melihat kita, Tuhan tetap melihat. Dia tahu penderitaan kita dan Dia akan menyediakan jalan keluar. Seperti Dia membuka mata Hagar untuk melihat perigi air. Sahabat yang dikasihi Tuhan, kisah ini menunjukkan bahwa hidup tidak sentiasa mudah. Bahkan bagi orang-orang yang dipanggil oleh Tuhan, seperti Abraham. Namun, Tuhan tetap hadir dalam setiap air mata, dalam setiap luka,
dan dalam setiap kehancuran. Ismail bukan anak perjanjian, tetapi dia tetap anak yang dikasihi Tuhan. Begitu juga dengan kita. Mungkin kita merasa tidak layak atau dipinggirkan, tapi Tuhan tetap memanggil kita, mendengar tangisan kita, dan memelihara kita. Ingatlah, Tuhan tidak hanya melihat Abraham dan Ishak, Dia juga melihat Hagar dan Ismail. Tuhan melihat kita juga pada hari ini. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.